Also, Sandratte. Operation Sandratte. Sandratte geht jetzt wieder clearen dort. So, zuerst gibt es ein Bömbeli ab über dort, so zum Spaß Clear. Oh ja, den chargen wir jetzt durch da. Den chargen wir an. Den haben wir visiert. Sandratte! Sandratte! Bambalicious! Sandratte! Sandratte hat zugeschlagen. Oh, Alter! Noch HG! So, und dann Sandratte. Puh. Sandratte ist nervös. Da, den chargen wir durch. Mäskeli an. Sandratte! Nein! Wir chillen sie. Ah, der Däne ist einer. Der Däne ist einer. Lass mir den! Nein! Operation Sandratte ist in the house. In the house. Yes, in the house. God damn it. Okay.